Posibilidade eleisaun suku segunda volta ne'ebé sei hala'o iha loron 13 fulan Novembru ne'e, eleitór barak sei la partisipa. Liuliu sira ne'ebé ho kartaun eleitorál munisípiu nian, tanba terminál balun movimentu ladún rame. Hanesan observasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post halo iha sábadu ne'e, iha terminál Tasi Tolu, movimentu transporte públiku hanesan bis no mikrolet, diresaun munisípiu Ermera no Likisá, komunidade sira ne'ebé halo viajen menus liu. Portantu, eleisaun suku primeira volta realiza iha sábadu loron 28 fulan Outubru, enkuantu eleisaun ba segunda volta hala'o iha segunda-feira, loron 13 fulan Novembru tinan ne'e. Nune'e governu liuhusi reuniaun ordináriu Konsellu Ministru deside fó pontu toleránsia ba funsionáriu no ajente Estadu sira hanesan sidadaun hodi bele ezerse sira-nia direitu votus iha eleisaun segunda volta ne'e iha ida-idak nia suku, inklui sira ne'ebé ho kartaun eleitorál munisípiu. Komparasaun iha eleisaun suku primeira volta, eleitores husi munisípiu 13 halo movimentu maka'as loos, hetok balun aluga transporte hodi ba tuir votasaun iha suku ida-idak iha foho, maibé ba segunda volta ne'e menus liu. Nune'e mós iha terminál Becora, pasajeiru sira halo movimentu hanesan baibain, ladún rame hanesan iha eleisaun suku faze dahuluk nian ne'ebé rame loos. Ajudante bis diresaun Baucau ne'ebé lakohi mensiona naran informa, bis balun sai iha tuku madrugada no balun mak sei hein hela pasajeirus iha terminál Becora. Maibé tuir nia, movimentu eleitores husi munisípiu parte leste ba eleisaun suku segunda volta ne'e ladún barak, kuaze menus liu. Ekipa kobertura, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.